Хәйерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктары, студияла Алина Садриддинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турында кыскасы. Кала мәдәният һарайында 500 урынлык яңа кинозал асылды. Районда хакимият көндәре дәвам итә. Яңа гына ул Уразбай авылында үтте. Калабызның саңгы базаһында саңгыла шоу мизгеле асылды. Яңа ел байрамдары якынлаша. Байгужа авылы биләмәһенә караган Кинябулат авылында яңа ел майдансыгы асылды. Ишембай мәдәният һарайында 500 урынлык яңа кинозал асу тантанаһы үтте. Ошо әһәмиятле вакыйга менән йыелыусыларны хакимият башлыгы Марат Гайсин сәламләне. Ишембай калаһында тәүге фильмдар 1950 елда күрһәтелә башланы. Әмма ләкин кино өлкәһе төрле осор кисерде. Бер сәскә атһа, бер хүрелде. Һуңгы елдарда кинога кызыксынуның артуы куандыра. Күптән түгел калабызда яңа киноград асылһа, бүгін килеп без кала мәдәният һарайында яңа кинозал асуга ирештек тине хакимият башлыгы. Ишембай кинозалда асуга 5 миллион һумлык грантка лайык булды. Сыгымдар иһә Мәдәният министрлыгы һәм Рәсәй кино фонды тарафынан бүленде. Ишембайлылар һәм килгән кунактар өчен иң яхшы һәм яңа кинолар күрһәтеләсәк. Тарихи фильмдар һәм янһүрәтләргә лә өстенлек биреләсәк. Районда хакимият көндәре уза. Уның сиктәрендә Ишембай районы хакимияте башлыгы тарафынан авылдарда граждандарды кабул итү үткәрелә. Яңа гына ошондай очрашу Уразбай авылында үтте. Авыл халкы сарага күпләп йыелды. Бүген Уразбай авылында яшәүчеләрне борсыган һораудар, хәл итер мәсьәләләре етерлек. Халыкты иң борсыган һораударның береһе ул газ мәсьәләһе. Основной безнең проблема булып газ 1999 ел ошо мәктәптең йылыту өчен газ килгәйне. Моны хәзер алдагы ел 19 ел тула, 2019. Бөтен авыл халкы газ һөздүрә. Шул мәсьәләне хәл итәргә авыл халкы үзенең зур теләген белдереп, шул алдагы көннәрдә газ булыр дигән өмет бар. Шулай ук күптәрде авылда яшьтәрнең әз калуы, эш урындары булмавы борсой. Кайһы берәүләр электр мәсьәләһен күтәреп сыкты. Халык әйтүенчә, электр көсөргәнеше йетмәү аркаһында көнкүреш техникаһы менән куллануда проблемалар туа. Субсар түгү мәсьәләһе лә уртага һалып каралды. Халыкты борсыган бар һораудар игътибарга һәм контрольгә алынды. Фатир тулы кейем халым, кәрәкмәгән һавыт-һаба, субсар, йорт хуҗаһының ошондай хәлгә килеп етүе күрше тирә-яктагыларны күптән борсуга һала. Санитар-эпидемиологик нормаларга яуап бирмәгәс, янгын хәвефен тудырга судка гариза языла. Тиз арала тиешле карар сыгарылып, уга ярашлы суд приставтары, Ишембай бердәм заказы дирекцияһы хезмәткәрләре менән берлектә йорттан елдар буе йыелган субсарды мәҗбүри рәвештә сыгарырга була. Улар тарафынан бернисә арба субсар түгелде, әмма тагы күпме көс сарыф ителер, әлегә билдәһез. Калабызның саңгы базаһында саңгы мизгеле асылды. Тантаналы сарага Салават, Стәрлетамак, Ишембай калаларынан спорт һөючеләр йыелды. Саңгы узышын олыһы кесеһе лә көтеп алды. Спорт байрамында катнашучыларның йылдан-ел арта баруы куандыра. Быел спорт байрамында 200дән ашу саңгысы катнашты. Уларның араһында авыл биләмәләре, мәктәптәр, оешма предприятие вәкилләре бар ине. Яшь категорияларына бүленеп саңгысылар 1 сакрымдан 5 сакрымга тиклем узышты. Сәләмәт тәндә сәләмәт рух дигәндәй спорт менән шөгыльләнү киләсәк бауын тәрбияһе өчен бердән-бер дөрес юл дип әйтәк, бердә хата булмас. Шуныһы игътибарга лайык. Саңгысылар араһында 7-8 тиҫтәһен ваклаусы өлкәндәр дә, кескәйҙәр дә күп ине. Быелгы саңгы узышы 1-нче балалар-үҫмерҙәр спорт мәктәбенә 65 ел тулыуга арнап үткәрелде. Билдәле булыуынса, Ишембай спортсылары районыбыз данын яклап кына калмай, республика, Рәсәй күләмендә лә уңышлы сыгыш яһайҙар. Үсеп килеүсе яшь быуында спортка карата һөйөү тәрбиәләүдә физик культура уҡытыусылары, тренерҙарҙың роле әйтеп бөткөһөҙ ҙур. Был юлы ла Ишембайҙар һынатманы. Ярыш һөҙөмтәләре буйынса барлығы 17 кеше призлы урындар яуланы.
Йәнһүрәт геройҙары сағыу һырғалаҡтар. Балаларҙың шатлығы өсөн тағы ни кәрәк? Яңы ғына Байгужа ауылы биләмәһенә ҡараған Кинйәбулат ауылында шыршы майҙансығы асылды. Уны тантаналы асыу сараһында беҙҙең ижади төркөм дә ҡатнашты. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Һырғалаҡтан шыуыу, балалар өсөн конкурстар, спорт уйындары, ҡыҫҡаһы Кинйәбулат ауылында йәшәүселәргә ғаилә менән онотолмаҫлыҡ ял итеү өсөн шыршы майҙансығы асылды. Әйткәндәй, Кинйәбулат ауылында йәшәүсе халыҡ бик әүҙем, үҙҙәренең көсө менән яңы йыл кәйефен улар үҙҙәре тыуҙырған. Мына был шыршы беҙҙең бик күп көс менән эшләнде. Уны эшләүселәр беҙҙең ауылыбыҙҙың художнигы Наил Галимов бик ҙур көс һалды. Уның ярҙамсылары Илгиз Фаттахов, Юнир ағай, мына ошо бөтә йәнлекләрне эшләделәр инде. Уйындар, йырҙар беҙҙең ҡышҡы каникуллар уйынса ошонда үткәреләсәк инде, Алла бирһа. Шыршы байрамына йыйылған һәр кемдең йөҙҙәрендә шатлыҡ осҡондары балҡый ине. Мөғжизәле тамаша барлыҡ йыйылыусыларҙың күңеленә хуш килде. Бөгөн шыршы майҙансығы ололарҙың да, кескәйҙәрҙең дә яратҡан ял урыны. Көтөп алған ҡышҡы каникулдар мәлендә өлкәндәргә балалары өсөн хафаланырға ла урын ҡалмай. Балаларҙың матур ялы моғайын да ошо күңелле матур майҙансыҡтарҙа үтер, тип ышаналар улар. Эштең нисек барғанын күрҙек, күпме хеҙмәт өлөшө индергәндәрен ауыл халҡының да, ауыл хакимиәтенә финанс яҡтан да өлөш индергән өсөн, күпме хеҙмәт өлөшө индергән өсөн дә бөтә ата-әсәләр исеменән ҙур рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Киләсәктә ошонда килеп, яңы йыл байрамдарында үҙебеҙ бергәләп, ошонда ҡайнашып, шыуып, рәхәтләнеп, ял итербеҙ дип уйлайбыҙ. Үҙәк шыршы янында йыйылыусыларҙы яңы йыл менән ҡотларға Ҡыш бабай менән Ҡарһылыу ҙа килеп етте. Балалар төрлө әкиәт геройҙары Ҡыш бабай менән Ҡарһылыу ойошторған ҡыҙыҡлы уйындар уйнап, йырлап, бейеп күңел асты. Шыршы байрамы балаларҙа онотолмаҫлыҡ тәьҫораттар ҡалдырҙы. Алина Садриддинова, Илнас Биккузин, Рәзил Юлдашбаев, Яңылыҡтар сығарылышы. Ә хәҙер Рәсәй һәм республика хәбәрҙәре тураһында. Башҡортостанда киләһе йылдың 14 ғинуарынан 15 февраленә тиклем ҡар-гиҙәр операцияһы уҙғарыла. Республика хөкүмәтенең тейешле бойороғона Башҡортостан башлығы вазифаһын ваҡытлыса башҡарыусы Ради Хәбиров ҡул ҡуйған. Операция барышында юлһыҙ ерҙән йөрөгән мототранспорты файҙаланғанда тәртип боҙоуҙарҙы иҫкәртеү саралары ойошторола. Сараға үҙ йөрөшле машиналарҙың һәм башҡа төр техниканың техник торошын күҙәтеү буйынса Республика дәүләт инспекцияһы, Экология министрлығы һәм Башҡортостан буйынса Эске эштәр министрлығының юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы идаралығы яуаплы. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау-сәләмәт булығыҙ. Гипермаркет «Офисмаг». Скидки до 50% на товары месяца в гипермаркетах «Офисмаг». Кофе молотый «Лаватца» 269 рублей. Чайники металлические от 399 рублей. Экономьте с «Офисмаг». Внимание! Распродажа меховых изделий коллекции 2019 года по ценам завода-изготовителя. 30 декабря. Ишимбай. Ишимбайский дворец культуры.